Bagizire chei tibakyabaza, bona bali chei tibakyabaza. TV ezindi zikagyanka Kitara TV nyowe niyo ndora. Ey, amabara niraka banyisire Shine Star vocalist wo mukama akyasingiye kuba tough baitu mba simple man. Mba Kitara TV buli kiro wagwandea. Okunzungisa why Kitara TV okunzungisa mabara Freddy Wolf Gang Star Dancehall King Bunyoro nchiringire hanu ha Kitara TV. Bless and love and peace, one love. Kitara manya kyoli ni kyondi, what you feel is what I feel. Hondigwa ni hondigwa, you and me tulinkabarongo. Se hulira Machua TV ngwe zindi zana niye kusinga tikuli kugihana agikwata hagendereho muntana se banyita Love Star the superstar ono bamwesere Brenda K bojo mukikenga. Kitara TV niyo TV kusinga muzona, it's one TV around the nation. Ito niyo tuikaraho hatuba tuli na hati hanu niho tuli okikengere. Kitara TV boom. Kitara TV kwegesa kumanyisa. Amabara gange ni nyowe Kasaija William Mugenyi. Wiri bunu ine myaka nkaga nena. Nkasoma obusomesa obwa secondary. Baitu timbukozire kumara ntakole kumara obwire bwingi, nagaruka hano Kagadi omwaka gwa 1987. 87 oli Kagadi waizire Kagadi? Nibo nyarugire mu yokusoma. Baitu nyowe obuzarwa bwange buli kyana isoke sub county. Hati omunyamazire kusoma okikunuka ija 1983 nkaba ndi mu A level. Nibo nintandika kunu ninja intandika kukora aka business kunu ninsomaga aka business ka hotel. 83 ahe tusigire kisane town ya Kagadi ni sana. 83 87 83 anyizireyo. Town ikabere. Town ikaberoho itandikire abo kuba town yenu kukira mune katandika ne irwaro. Kali irwaro likalisangaho baitu kufuna amani kali ka trading center kataito muno baitu kufuna amani irwaro bakatandika kulyombeka 1966. Hati abantu abakiro wingi abayizire kukora mu molemu eyali nekora eyali neyombeka irwaro eryo for 2 years kandi irwaro balikingura ebiro by'okwezi 22 okwa mukaaga 1968. Ati abantu abayizire obwire obwo bandi bakaija kulima ebyokulya kusupplyinga irwaro bagenda mu byaro kwakwata ebibanja katarimu muno akatarimu abantu baingi batandikaho obuduuka kwongereza habwaroho obwire obwo burabwaro obuduuka nka busatu buno kyonka tibayongererezaaho. Kugika kinana na runtakagiri mu kinana na hanyayizire hati haliyo project yendi ya government ya Rutete Resettlement Scheme yatangire kuno inansanju neji nebiri. Ati eyo nayo ekongeraho population nabo kuba Kagadi kafoka center rundi katale ke ebintu ebakulima Rutete Resettlement Scheme nambira abakiga bayizire kuruga Kabale babasetolinga okwo. Ati batandika kulima ebihimba n'ebyokulya ebindi ebichori n'oburo n'ebindi. Ate ebintu byabukira muno bayija kubigura hano mu ka trading center kano. Kandi ekaberi already esangirwe eri civic center. Hariho egombora ebakweta Kagadi, then hariho neisaza bali bakurietingireho 1974 mu bwire bwa Amini, habwokuba enu ekaba eri Buyaga. Buyaga isaza headquarters zikaba ziri Kibaale at that time, but 1974 Amini yacreatingaho isaza erindi linu lyasigaza ibara lya Buyaga, then liri lyaba Buyanja. Hati headquarter yazireta hanu hati. Ekaba efokere ira district? No, tekaba iri district, ekaba tukyaliho Hoima obwire obu. Bayitaga South Bunyoro bwire obu, bagitaga South Bunyoro. Now 74, I mean, okay, 74 ebi niyo development zaizireho. Ebi nkulengaho kuha ekisisani engeri etawuni egenzire nekura, neijamu neijamu, but ekyali kiroho ekitakahindukaga niyo junction eyo, junction ekugarura Mubende mairo 66, nogaruka Fort Portal mairo 65, kandi nogaruka Hoima mairo 59. Bukwigara mu kilometers zigenda mu 90. Hati eyo that equal distance almost, Fort Portal, Mubende. 65, 56. Ya 59. 59. It is almost equal distance. Hati kimanyise town nene tekoko eri nka center ya ebikara ebyo. Ebikara ebi byona. Then bwokuba nogaruka ha Lake Albert kugendera kimu Kitebere, rundi haliyo kuli district ziri mairo nka 30 na Magenda kuli amagenda Lake Albert. Ndaiga. Ndaiga. Ziri mairo 33, nosanga yenu eri almost center, eri center, kandi itaka eryetoroire riri fertile, rirungi mu birime, mu kulima. Bati abantu balima, baproducinga produce yamaani. Hati ekyo nikiretereza obusuubuzi kugenda kubaki, kugenda kuba bwamaani, and the reason why no trading center obundi bwingi obukwetorora Kagadi bwa developingire habwa produce, ebinyobwa, ebihimba, omuceeri, ebicooli n'ebyokurya ebindi. Ati wakasumi ako sente netandika, abantu eitaka bakwataga bukwata oba baguraga, kandi baguraga sente nka kisani kye sente nka zinga? Twine land tenure systems ibiri hano. Twinemu itaka erya mairo bingi, Buyaga lost counties, because tukafugwa Mubende up to 1964, hariho bakozere referendum atwale Mubende. Ati itaka erikusinga obwingi bakaliteera liri lya mairo, it is in blocks, mairo blocks. Ati eryo balihereza Abaganda, nawe tukira kulyeta absentee landlords, habwokuba after referendum abakira obwingi hariho orutaro bababinga, rundi haba orutaro oru bairuka bagenda. Hati itaka lyasigara litaina, but Abaganda bakaba batairemu abantu omu mataka omu abafunemu obusuuru rundi bafunemu sente ezo, nikyo bagoba omu itaka. Of course nolima nobasasura ebyenvujo, ebyo ningira nobimanya. So then itaka eryasigaireho eribeeta crown land oba public land, naliro lirimu, harimu ebicweka ebi batateire, but obusumi obukusinga abaizire kubanza itaka bakakwata bukwata, muntu nayekwatira nyo nja kuraba hali nja kuraba. Almost this area ekaba eri kind of naye an extension of reserve. Binu nambere haba ebisoro, harimu ebisoro bingi, enjojo, biki biki at that time. National Park. So ebyo, but katugenda economic now. Tutakahikire kutukyali ha tawuni. Mu myaka ya waizire hano ekisano mazira kitusigira. Okay, kankyongereho kataite ekisani ekyo. Bunaizire 83 bali bombekere obuduuka obutoito rundi amaju gano ageitaka, mud and wattle, kurugira kimu airwaro kugaruka ha kooti, oraba omanyireyo eruguru kuli. At least aho hariho obuju. Then okuruga aho kwija ku nka about 500 meters ha rugudo rwa Isunga, esigaire byona kyali kisaka na bibanja by'abantu. Bo amaju gali gali ha ruguudo aho Mada and Wato, amaju agaire oba ogamanya gabayombekaga amaduuka ago. Hati ago nigo gaali garumu obwire obu. Hati 83, 83 hanyaizire halimu by 1987, around 87, hanyowe hanyamaliire college kwija muno hakaba halimu amaju ag'amatafwali 9 mu tawuni yoona. Amaju 9 nigo gaali garumu aga kugamba nti agombekerwe amatafwali galimu 9. Amaduuka garoho, of course, aga buli kiro garoho, but obu nyaizire muno emyaka 5 ninsoma kandi ninkora aka business ka kahoteri, nyayetegereza ebizibu ebyali hanu nekinyali ninyenda kukora ntakusobora kukikora habwokuba demand ekaba eri hansi muno. Ehoteri, yes, ekaba eri hansi muno, abantu nibaruga omu byaro omuwabo baliire okusobola kusurvivinga ba travelers, baitu obwire obu nabyo abantu baali bataga enguudo nkoku zaali zibi, baali n'emotoka zitaroho, ekirori kyaijaga murundi gumu bantu 20, ocumbire obwokulya bw'abantu 6, 10 nibabumaraho, nibasigara nibakungana. Then boragako ocumbe bingi tibaije, tibaija habwokuba enjura egwire n'ebindi n'ebindi. But I was interested in that business ya hoteri. Now kyampambiriza kutekereza kiki ekitusobora kukora to expand this one in town, having rundi nyowe habwokuba nkaba mazire mu kusoma kwange nkaba mazire kulibata, ndozire ebikaro ebindi from Mityana to Kampala to Jinja to Mbale to Soroti, because I had my A level in Soroti. A level yange nkagikolera Soroti, then Masindi, Gulu, then Fort Portal mbaireyo okuhoona, kandi nindora there were potential ye town kukura muno. You know, they lacked guidance. Nobody would do either political guidance or economic, baitu ekaba etaroho ekumara. So I offered myself kukora ekyo. Wayekoma wenka? Nyenka, nyowe batankomi, nkekoma nyenka. And the entry point ngeri nyabaire musomesa obwire obu hatari mu isomero erya secondary, kandi nyowe ndi secondary school teacher, so nkatandikira entry, nka entry point nkatandikira hakumobilizinga abantu tutandikeho secondary school area community, of which abantu kiro obwingi bakaba batakikiriza. It was far-fetched. Primary haro zaroho, haroho eyo modo yali eroho bagitaga Gadi Primary School, Muhoro, Naigana, Butumba, Mugalike, Mabale, ezo primary zaroho muno. Mu Buyaga twali tuli primary school 11, at least ezo zali ziroho, baitu secondary school haroho Muhoro, St Adolf, haroho Naigana hamu na Mugalike, then na Mabale, of which those were church founded schools. Hati hano hakaba hatari kigo, hatari ki, aba hano basabiraga parish kabiri Muhoro, parish endi y'Abakristayo eri Naigana, parish endi y'Abakatoliki eri Mugalike. Binu bizire bizire bunu egiye kabiri sub parish neno ekabeeroho kale yaba Church of Uganda yo ekaba gifoirira parish ekabeeroho. So idea yokutandikaho secondary school abantu bakaba batasobora giconceivinga bwangu, but we pushed, twagitandika, twatandikira mu nju emwe zaali ziri omu tawuni aho hariho akaju, and I started the founder as well as the head teacher. Nokusomesa ninsomesa, era nyowe nkasomesa myaka 2 ntaina musaara, volunteer just. Ninyowe headmaster, ninyowe musomesa, ninyowe founder. Esomero bakweta Kagadi Secondary School. Then nayo nyarora bokwikaramu abazaire tibakuleta sente fees, abaana nkanyine 65 obwire obu nkanyine senior 1 na senior 2, then 3 tutyo tutyo, then nyarwanisa kukora registration n'ebindi. Hati eyo siniya nayo nyagikwasa muntu wundi. Hati nyo nyagamba ekaba ikyali okwo, nyagamba ka nyateekaniza nti no how bundahikara mu secondary, I will miss target yange ekinkwenda, expanding the town, ebe tugispandinge, tucreatinge viability. Nizo steps twara. First of all, try to expand. Secondly, create viability, nti business nisobora kukora. Hati twajya omu rutaro rwo expandinga town. Omu town interest twali aboojo, twali abantu nka 5 oba kale 3 abamaani muno, 5. Now I had interest of the school. Ondi mugenzi wange akaba aine interest eya katale, nayenda akatale. Ondi aine interest y'ekisaahe, sports. Ondi aine interest ya nyowe nkaba ndine y'isomero, oli aine y'ekisaahe, ondi aine yakatale initially. Baitu tukujja kubitanka now tutaka aho kyampambiriza to join politics now, because now there is no way. Enda political power. Ninyenda political interest zange. Hati nyonya 88 88 88 nyagenda mu election za LCs. Finally bankoma kuba kansala, ninkiika ha district Hoima. Ati tutandikira aho. Ati from there nyagenda ninfuna that political influence, baitu era still ekigendo kyange kyali driving ekirooto ekyo kyetawuni. Now ite twagiire omu kyampa omwanya kumobilizinga ebintu bibiri, isomero hati na town eritandikire. Yes, 89 litandikire eryo. Now amanyi byona ati ndi headmaster kandi ndi kansala. Hati nkusobola kuhambya ebintu byona. Ate ekyakabiri ekindi, I got advice, technical advice, nti tuba twenda kukora town, one, turwanise tufune plan ya town. Now eyo position enyali ndimu ekanensobozesa kukola ekyo. Ati then nabwe takunsobozesa kurungi, finally twacreatinga another one, another association itu yayisire Kagadi Self Help Development Trust. Hati nyayongeramu banywani bange abandi. Harumu omu beeta Edward Bamanya, nawe akaba aliko kansala. Then haroho ondi beeta Moses Barakura, wakaba ali resettlement commandant Rutete. So twa hati twayinteekamu the local leadership, nkaba LC1 executive. Hariho ondi bamweta Crespo Serbombwe. Then twateekamu n'abasaija abandi abayendaga ebyenkurakurana. Obwire obwo twakora komiti y'abantu nka 7, aba business bona tubateiremu abali baroho. So through Kagadi Self Help Development Committee, niko twagitaga at that time, later on twagipromoting yafuuka Development Trust. Ati twakora plan, a detailed, a physical development plan ya town. Ate obwo etawuni aho etandikire? Yes. Ate bintu ki bukurora nti nkaimwe mwaleyingire kurora nti etawuni yanyu ekura yahika aha level nayo? Nyam, okay, plan eitwakozere yokubanza ekaturuka 1990, eri area radius 1 kilometer, 1 kilometer nikonko kuruga ha roundabout hali otakahinkire twitaho enju y'omujungu mukasaaru hali kabeta kasoma karoho, noja kuka URDT akasaaru aha nambi hali coffee factory, that's 1 kilometer. Another kilometer okuba nogenda orwa Fort Portal, naho haroho another culvert ohingwire ori kukaikuma, that's another kilometer. Then side ya kunu mukisaaru kibakweta Muhumbu na after Kagadi, nambi hali Paradigm hati, naha another kilometer. So that is the town, the central business plan itwakozire obwire obwo. Timukutekeza ati saa zino ekugenda ne expandinga nehingura? Even now tubakagimazireyo. It is not easy. Hati iyi plan twagikoze, then planning is one thing, then implementing the plan is another. So ekyo step yokubanza ekaba planning, twagikora for 2 years, twagimara. Implementation twatandika gikora 91, 1990 nibwo twatandikire enguudo. Actually not 91, 90, 90. Ah, 90 nibwo twagiturukize. Twatandika kukora enguudo 91 January. Hati kwaba tukyakora, then nibatuha district, nituruga Hoima. That is 91? 91. 91. 15 March nitugaruka Kibaale. Ati aho hariho controversy whether the district should have been should headquarters zakubaire Kagadi oba zakubaire Kibaale. Eyo history nayo nki ndayira kandi kikaireho kikataburamu n'abantu because Headquarters zikamara akaire ziri Kibaale. Kibaale. But the district ekaba ebaire, the Kagadi ekaba ebaire sub district now, which was elevated to the district status, then its headquarters transferred to Kibale, and therefore the name of the district changed from being Kagadi to being Kibale. Hati Kibaale, Kagadi yo yenyini kuruga hali Kibaale mwaka kyo? Ogwo na 2017. Nubwo Kagadi eruga hali Kibaale. for Eh. Then bintu ki ebyahindukira fokera hati district nka Kagadi? Efokere nka, well, efokere nka Kagadi, efokere nka district taro kyamaani. Ebintu byona byokurora ebyo, ebintu byokurora ebyo byona. Kuba ate aho etungi etandikire Yes. kuvuga budget Ati ya district. Ati itwe Kagadi tekuzire habwa district, no. Kagadi ekuzire habwayo yonka kusikira ngeri twagitekanizeemu. Tekuzibwe district lwakuba bwogamba district egikulize Kibale niyo yekuzibwe district, baitu Kagadi tekuzibwe district. District kwijaho esangire Kagadi yekuzire recently, 2017. You can imagine, from 1991, it's about 25 years. It's about 25 years now. All those 25 years ikaire struggle, struggle against the district Kibale. Ahakusinga amaani. Aho hakusinga amaani bali baine political power and n'obusobozi bwa gavumenti. Itwe kunu tuliyo ntukora, ntukolesa obusobozi bw'abantu. That's why tukwija n'ekigambo ekiri kitukweta Kagadi Self Help Development Trust. Now under the self help tukakora enguudo zino zoona ezokurora mu Kagadi between 1990 and 2000. Oho yafundingaga budget yanyu egihe enguudo ekabeera association yanyu ya self help? Yes. Because itwe kitwakozire is involvement, people, community involvement, involving the community omu bintu byabo barani benda kukurakurana. There are contradictions, yes, but always ntubagamba focus munani mwende nkurakurana in involvement in terms of resources, either land oba bibanja oba sente oba amagezi. Where there are contradictions in the law, mutankwiriza kutwara nka mu kooti. Let us settle, sit and settle that one, that this dispute. Ati nawe Kagadi saha zino hali eri saha zino hariho abantu abandi bakwegomba kwijja omu tawuni muno kutandikamu ebyobusuubuzi nkaiwe omulingo. Maybe let's tutahye kiri first, takagire hali ekyo, because one asobola butakenga. Now emyaka eyo yoona ebintu bisoboire kukora ebi twateireho amaani at least byali biri 6. Omu myaka eyo, one ekaba secondary school, two Secondary obu yahoire, twali ntwenda akatale, bus park na taxi park, which was already in our plan, in our physical plan, but kataine kiikaro. Hati tukozesa pulaani eyo kuseera ekiikaro nambere biraija. Hati twakapimire, twasanga kali mu kisaka. Hati twakisangire omu kisaka kandi kyayetagisa enguudo. Now from the secondary school n'akatale, now we shift, twabirugaho twagaruka opening the roads. Twali tukyakora enguudo, twakisanga enguudo zaitu tujja kuyikora zijja kuzika, to not be viable, because omuntu bwakuhurra kugenda Kibaale ha headquarter oba kuinvestinga kwenda headquarter, not in the sub county. Eno ekaba eri sub county and therefore enguudo zaitu zijja a district. So ekitwali twine kukora is also kutekereza how to elevate Kagadi to a district status. And one of the requirements ekibali batuteireho okutulemesa nti titwine ebyombeko, and indeed twali twine ekyombeko. Hati amaani gaitu itwe nkaba self help twagateeka mu kwombeka n'ekyombeko kya district. That one you see, n'oburagyayo okakirora, nitwe twakimiire omusingi, twasera amatafari, twakyombeka, twahika nakisakaara, kyagibwamu abamahe for the time, kyaba out of bounds, tutakusobola kukyakisesinga. Yes, kyarugaho kyatwarwa omuyaga for about 10 20 years, about how many years, 20 years tutakine access. Hati bamahe barugamu, then finally aba district bayija bakirehabilitatinga, bakitwara without consulting us. Bakitwara yetantu bakaguza inywe ekyombeko ekyo mukakigibwamu mukakigyamu mutano yakibahaire itwe abakikozere kamutara tugambire. Why don't you talk to us tukakibaha officially on terms? Hati nayo contradiction ekoraki etahayo. But ekitwali ntukora obwire obu tukantukolesa ekyombeko ekyo to win the hearts of other developers, other people, tubombekemu omutima ogw'okugamba nti Kagadi ijja kukura omu maiso okwo, ebi byona na district bijja kubaho. Bataho amaani nk'obu mukyaki bakugamba haliyo okujya omu iguru. Ati buhuura iguru omazire kufa, naiwe oguma oligenda omazire kufa omu iguru. Naitwe twabagambaga edistrict ijja koraki, ejja kugaruka. Okumanyira agaruka ekyombeko mukiwe tukitandikire, twagikolesa nk'enkondo kusiba abantu batakoraki, batagenda, bakahwa amaani bakagenda. And that trick worked. Now oku tukozire ekyo kihoire, then emphasis twagenda haku encouraginga abantu balete resources zaabwe ezitoite zibayine, bombeke. They acquire these plots, bagule, bombeke simple houses. Tutabateeke ebigumire, but simple houses ezibakusobora, simple ones. So hati twagaruka mu campaign eyo, especially me, to help them omubyaro okwo okutunda otemera ebitooke, ijo yombeka ofuna akaploti. Nanyonye enkanya ateekamu omutwe mukufuna akasente, ninyombeka enju, ninkora ki, ninyombeka ningi aine sente ningimuguza, ninyombeka endi, ninyombeka, until otwacreatingire enough amaani agakumara abantu go ekyo bakakikenga, bakatandika kwekolera bonka. Batandika kuruga Rutete, batandika kuruga Chakabadima, batandika kuruga Kyanaisoke, batandika kuruga Muhoro, bona batandika kwija nibombeka amaju. But the question was, there were two questions. Enguudo muzikozere, boha barayombekamu? Ati abakuombekamu bahiki bazoke bombekere. Batandika nibombeka, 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 baitu amajuka bagombeke garagibwa mubara garakorerwa mubiki byona ebintu babikaguzowa Mugenyi. Abantu baija kwija, then abamaani batwarozire bahuwamu bagezire nibombeka, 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 bansubuga bazedi abo zedi nawo akaruga kya mutunzi boizire n'abaana bonja bukakura Kagadi omu, abandi barutete, abandi bakyana isoka, abandi bahandi huku huku, bona baija bayombeka. Hati then abataine maani bo, abataine sente zona, hati nyabagara project yendi ey'okukora akatale, bus park and taxi park. That one you see twagitamu amaani. Bombeke baitu nibabadiscouraginga, tibyasoboke. No, you go on, go on, reka twombeke, twombeke. So Now- encouragement mwakozere kuleeta abantu kuruga mu byaro kujja mu town, okuliza town. Niyo kuliza town eyo. And to do that, kugumizaho ekyo, I went ahead and hati aho nkaba ndi kansara, nyaruga omu bwa kansara in 1996, nyagaruka omu bwa chairperson LC3. Nyowe nkegarura nyenka hansi habw'ekigendererwa. Nyarura obu ndagenda nkaikara ha district ndi kansara, nkuba ninteseza district of which etawuni ngirekere, which nja kuba ninteseza bamanyaka Sambya, amanyaka Naikondo, manyanka yeti wange tinyine kinywa gamba a nyowe bwa kansara tinkyayenda, reka ngaruke nka. You see, we had spearheaded mu kukora eri iteeka rya decentralization. Itwe iho turi hoima mu district council n'abandi bakansara abandi abali baroho obwire obwo, hatwamakingire sure 20% of the tax ebaire retained by in each sub county, esigaire yekurakuraniza igombora eryo, of which nikyo kyarugiremu under decentralization iteeka eri kugamba 25% isigarege LC1. Bazibaganiza batyo mpora mpora obwire obwo hati. Netumalire. Yes, hati obu twija tu mbaire chairperson. Obahireyo. Mbahireyo. Nayo. But of course ekyo kikaba kitakuha amaani agakumara bintu tubikozere, but also abantu nyabagamba we need kukora emihanda, accesses ezikutugaita igombora hagombora, nukwo kikonyera abantu abo kuruga yoga nibaija kugura ebintu kuno, naitwe tufuneyo ebintu kuruga aheeru. So nyatandika program endi ndi chairperson LC3 kukora enguudo at least ezikugaita amagombora gaitu oku mu byaro, ezigenda omu magombora agandi, kwa abantu abo bangwirwe baije omu katale. And we made the town, the market as a you use there's a theory we are using ya magnetism, how the magnet works, eh? Kusika. So we had to create that energy omu katale as a center, akatale, bus park, taxi park. Nikyo twabitekeire hamu byona bifuna amaani agakumara, taxi, bus park, taxi park, then tuwombeke, then abantu abaingi obu baraija baija kutandikira aho, nibatandika nibagenda mpora mpora nibagenda omu byaro okwo. And n'ebintu ebindi ebya kufuna district, kufuna town council, ebi byona we had thought town council bweraija, tugifunire ija kutuyamba. Bisane nk'omuntu bw'oba oine emikono ebiri, omukono ogw'oburyo n'omukono gw'emoso. Town council ijja kuba mukono gw'oburyo habwokuba gavumenti eine obusobozi ekukora amateeka, itwe aba self help tuli mukono gw'omoso, kiyambiranize enkurakurana ya hamu. And but the only disadvantage ekibaireho, town council bwizire yikaija kuhamba, eh? Iyo mu kifo ky'okurora aha bakubisiisa na kubisiisa, because bo bakahamba, bakoresa ebiragiro, bakoresa biraha, itwe tibakyayenda kutumanya, tibakyayenda kutugamba kurwana naitwe. Those things, if you go in town ujja kubihurira biri omwomu. Abandi bakatutera tu okurora nyondi muka baitu ngu ninsobora kukora, baitu tibasobora nakunko. Actually mpuliri mbuniriire bungambire zedi niwe akusindikire nkaha owange, zedi niwe akumanya, abasigairemu abusaho n'omwe akoraki akumanya. But those know, Zed knows my contribution to Kagadi. Baitu bali ogambire ki oka interviewinga chairperson n'abandi bo interviewingire ara kakikugambire eki. Eh? Eh, but Zed knows contribution yona ekozire binu na binu byona nezi ngundi zokurata amaka amanya bintu ki it is me and my committee. Other people are there, volunteers kyonka. Ati meya. Now hati okwo katurugeyo, ekitwali turoho kisobola kwongeraho kiki etawuni obwire buno ekikugiburwamu amaju tugombekere, spaces zirimu bakuwombeka n'ebindi, but viability tekabaireho kurungi. According to me, we needed to create viability and kandi etawuni kuba viable, because sente ziruga mu gavumenti, sente zikorwa gavumenti. Iwe okusobola kulima n'ebindi n'ebindi, baitu omuntu aprintinga sente aba gavumenti. Kandi gavumenti eturukya sente ezeprintingire zekozere nesasura services and goods. Okay, iwe okuba oine good nekusasura oba neraba mukukora amabanks n'ebindi n'ebindi. Hati aho Kagadi tukuba tutaine ebintu ebitukutunda aheeru, twine ebintu ebitukugura bugura, tukukora sente ebitukwija ebikwijamu nka soda, bia n'ebindi, but produce eitukutwara aheeru otukuba tutaine institutions nambere basasura abasomesa, basasura baraba basasura tibikora now. So nibyo ebimeha ebizibu atutugambira. So institutions or industries ezikuleeta abakozi abaraija bakagura bakaba na capacity y'okugura, the power to buy, purchasing power, abagiine bakyali bataito because we are relying on the farmers, the peasants in the villages. Ekyali muno based on produce. On abalimi b'omukyaro. Baitu bworarora, take an example like Masindi, Kinyara Sugar Works bwesasura abakozi bayo, esente zona ezi baba babahaire zigenda mu Masindi town. Okay, nahandi hati ekitaroho hanu ohakubaho university, abaana buli mwana akwija mu semester na 1 million yokuspendinga kupangisa enju n'ebindi n'ebindi n'ebindi. Abaana baraba bari 5,000, that's 5 billion ezikuba zizire nka omu kicweka, of which ekitali nka ekitali hano. Ate iyi niyo program twali turoho, ntwenda kutandika ebintu by'omulingo nk'ogwo ebirayongeramu amaani. Abaroho hati barani basobora kubikora, well and good, baitu obikuba bitaroho, yes, bikuli hali hataroho those banks n'ebindi, but it was our effort kurora banks zizire n'ebindi n'ebindi. So ndahira muno now that bwire buno Kagadi nayo eri mu Albertine zone. We expect nti investors baija kwijamu habwekyo baija kwijamu, I know. Habwamafuta. Habwamafuta, yeye nikyo ngambire tuli mu Albertine, habwokuba naitwe amazibu waitu ndayiga nkaba kujja kugazorayo oba galiyo. Na hati hariho n'ebintu ebindi, minerals ezindi za gavumenti ziri interested in. So Kagadi is going to be one of those towns, apart from Hoima, habwokuba bwokuba norora we have Masindi in Bunyoro, we have Hoima, then now the third one should be with Kagadi. Bwokuba norora omu bukooto bwire buno ati ninihira if we prepared well our town, eh? Kakuba twagenzire omu maiso nk'oku twaliteekanize, because we had expanded it from being a 1 kilometer, 1 kilometer radius town as a CBD to 2 kilometer radius as a CBD. Eyo plan ekozire ki ero. Then iyo town council yonyini twagikora 4 kilometers radius kuruga hanu ensalo yetu na Muhoro eri Kibanga, Mukaina muli na kunu na Kyenzige eri kuli eri Mpamba, okunahira Mpamba. So 4 kilometers engazi and kutamu access ezo. Of course tukateekamu industrial zone which has not been served, tekabaire kuba mu nguudo n'amasanyalazi n'ebindi, baitu nayo tuka plan nayo tugiine, tukaba tugiine. Of course nyowe nkyalimu nozi nkubaza bino okujja kugamba kandi waboota nyowe nkarugamu, nyowe bakanyihamu, abataka bakanyihamu on grounds tinziika, on grounds otajja mu bugenyi, on grounds obutasoma omu kyaki kya Sande, on grounds nibyo ebyo butaba smart, habwokuba nyowe nyikara nyine boots, field man ndi okwo, butaba na motoka I don't have, n'obutaba na sente nkalema kubaiba. Nezogulirira abaraka. Bayendaga mbayibe, kyonka nyowe tinyakoraki, tinyabayiba, nyayenda bo nibo bafune, nyowe baraba bavuge emotoka, nyowe nantavugira. I would be very happy with that one. Ati meya. So nyarugamu hati. Ebigambo bino ebindi tujja kutunga akaire tujje tubyongere, baitu tubale muno otusiigire ekisisani nomulenge tawuni yatandikiremu. Actually kisani nyine kikootoho okusinga now if you had time. Garuka tulina obwire. Nyakuolekeze our by documents, writings, plans zona, but the only problem I have now with this town, is the current leadership is not taking advantage of consulting abantu abandi, abantu abandi, stakeholders bomu Kagadi, okay, to involve them also, because ati bwokugamba zedi tobaze nawe wakagamba inyu mukagamba inyu muikalire nka kanso mucwiremu without those other people who have the resources. Nitwe twine ebintu, nitwe twine itaka, nitwe twine buli kimu. Iwe town council bora ijjo no yekyanga tujja gasasura sente tozine, because recently bakaja bakwenda manya pat bataxing manya basige korasi mukatale mbasipaka tubagamba all right, you bring the money mutusasure itwe turuge mutugende tibazine, because they had not, they never wanted to involve us, to consult us. Hati bwokola enkola eyo eyo gamba iwe niwe okumanya hati aho gwiriyo. You can see problem endi baine is rushing, bakwenda boleke baine kibakozire omanya mucwa amaju mukoleki de eye eye eyo nkora yo yebitabu yebitabu kandi tekurakuraniza. Oli omusajja asobola kuombeka akaju kwingira akakumbika ati okijja kumugamba kacwe oteko 5 million nikwerera abana bayo obundi waherera omwana bwalimara alija acwenja yombeke kalina yewe yombeke kalina mwombeke kalina mwombe iwo gine. Ati those are some of the new problems enkurora. Now it threatens abandi abataito abakwendeze kuija iwo kusa kubesinga abakuruga Kampala kujja kuombeka kalina eye nkurakurana eri eri artificial itwe nkurakurana yitwe kaba nebesinga abantu abahanu ababulikiro. How do you lift them okubayihoto mu bakoraho bo okabateka halevo bakakora bakasobora kunanga. Then meanwhile you also allow other people from out to come in. Baitu okutekaho policy ezikugumiriza abataka, it means okwenda obabinge barugemu iwe habuko kwenda za kalina okwenda amajuma rungi okwenda hati bano abatakusobora nibatunda nibarugamu nibagarukayo nambire twali tubayihire tukatubahire mu byaro no mu byaro totekanizeyo singo batekereye ngudo which we call a four pack position. Borabo lemerwe Kagadi hano omugayiga yaje yakugura 100 million nawe 10 yakitwaranga genda kyakabugahya ora hali engudo ora abakoze irundi genda ki kuno obtown. Me I had proposed 12 other satellite town over centers around Mambugu mu Kyomunembe Kyomukama around, just to call a town yekwenda kuisana a solar system. Is it a so where you have the sun in the middle, then you have other gundi planets zigetoroire eyo kind of ekisani nikyo nkaba ninsiiga Kagadi ebemu. That is CBD rundi Kagadi eno ya center yaba bakwesobora bamani mpora mpora barabarugiremu, but also to creating eyo town obutoito toito obwaba just kubaterayo kilomita 2 network ya kilomita 2 ako kilomita 2 ate ojja kwisanga kilomita nka 30 ozikozire ku opening okwo ati no budongo nawe nayombeka ekikuru nyowe kiba not the technology you are using. No, mine is you don't build in the road reka tukore oruguudo mutarwombekamu nyobora nenda kwombeka obunyansi oba mud and wato oba amatafari. That's not my concern, because I know abagaiga tibagenda nambere hatali viable. Those who can make the place viable nibo banu abacheke abanaku ati ayombekereho obuju kwe mabingo hanyuma omugaiga nagamba kwenda kugura haho habo kuhagiriho abantu ati nagura nayombekaho kalina omugaiga omunaku nasemberayo hali na waine obusente butaito. Eye niyo enkurakurana eri bayo what egenda enkurakurana ekulibata organically organically irigenda mpora mpora baitu mukonyera baitu binu ebyokugamba bwokwatulira amafuta nti now everyone orugudo runu tukwenda za kalina kandi kuni nayo utakoze iki webale muno meya webale kutuwa obwire tujja kusaga tugaruka. You You need a brand that deals with building and nurturing talents? I introduce to you a super recording studio. Washa Records got you covered. You need audio production, audio mixing and mastering. We are the game. Songwriting, business adverts, video production, mention it. We are the best. Don't look anywhere, but get us in Kijungu, Hoima, or make a phone call on +256 772 234604. Washa Records, your dream sounds destination. Kitara TV kwegesa kumanyisa.